Karon medyo dag-o man ang panahon karon. Mudayon gyapon ang lakaw diha kay Latagaw man ta. Naaday may dinhi sa Lusong, Cabadbaran City. Ibabaw ra ni siya sa Puting Bato nga barangay. Nang lahos na lang pod mi dinhi kay kaliguan man gyud amo ang gianhi dire. Nya kay dool ra man so giokasyonan na lang ni. Dili man pud ka magmahay inig abot nimo aning lugara kay gwapo jud kayong talan-awon. Gwapo jud kayo as in. Grabe, murag ako. Bitaw kidding aside, dili lang gyud ta magkumpiyansa kung maabot no dinhi kay pangpang man gyud ni siya. Gamayng dalinas lang nimo, hagbong jud ka tanawa ra gud na. Labi nagnamoy bata dala bantayan nan jud kayo kay di gyud na matabang diha. Unya nagpaabot na lang ko sa ilahang matagbaw og picture kay manhi pa mis babaw. Unya kay pag abot na mo sa babaw nindot man day kayo diri ang view deck nila. Unya libre pud na siya, walay entrance fee, maglagbok lang. Kay kining lugar project man ni sa local government dinhi sa Cabadbaran City. So tsada kay mo pag anhi diri way pagmahay, bahalag layo-layo gamay pero okay jud kayo kay gwapo jud kayo ang palibot no. Nya og maabot ka dinhi mo ning palibot imong makita bay nindot jud kayo, puno kay buntod ba niya mo po ni ilahang building sa view deck nila dinhi sa Lusong. Mo ni gitawag nila og pasyuhan. Nya nindot jud kayo mag picture taking dinhi nya labi na mag video pod nindot jud kayo bay wa jud makapantay. Makaingon jud ka og thank you Lord. Pero sa tinuod lang makaingon jud ka nga thank you Lord jud kay naudtuhan mi sa pagikan kay siging ulan og dag-om. Nya kagustuhan jud namo nga molakaw kay mora may adlaw nga libre namo kay wala man may duty. Nga giubanan na lang po namo pag-ampo nindot jud kayo among pag-anhi bay walay pagmahay, bihalag layo gamay pero okay ra jud kayo. Gwapo po kayo diri mag-montage pud kay basta jud nindot tas lugar ba nya. Dinhi di po day ka magutman dinhi kinay mga tindahan, pwede ka mag-snacks, napoy coffee ug uban pa napoy souvenir nila. Nya human day sa mga picture video dinhi lakaw na mi adto na mi sa sapa nga mo ang adtuan mo na ning lugar nga amo ang kaliguan. Mo na ning sapa nga sumpay sa Tumipi Cold Spring. Ibabaw ani mao to ang Cold Spring nga adtuan unta namo pero murag gwapo man dinhi pud og vibes dinhi na lang mi sa ubos Kibali. Mo na ni salin nga tubig gikan sa Tumipi Cold Spring pero okay ra kay tag-G's man ang entrance niya. Okay ra pod kay na kay na-filter naman ang mga hugaw sa baybabaw. Bahala na gunsa ng mga hugawa din ha. Unya nindot jud kining sa pabay tin-aw jud kayo niya hasta pa yung bugnawa niya. Kusog kayo ang aga sa tubig nga. Lamig is paminaw ba makaingon jud kag mo ni nature trip. Unya mapugos jud kag offline din kay wala may signal imong cellphone. Pero nay piso wifi. Pero depende na nimo kung gusto jud ka mag-relax. Ayo na pag wifi para offline jud tawa. Agi na lang naglantaw-lantaw sa palibot niya. Magsugba-sugba kung naisugbaonon sama ani nagsugba ray ta og isda ani aron na pud tay kubkubon lisod pod manganhi na lang jud magpapasmo. Nya mo to luto nang isda nga sinugba da nya paabot na lang pud taning gipabukal dinhi nga sabaw sa isda. Nya kay luto naman ang sinugba prepare ng dahon saging na butang doon sa lamisa nya prepare na ang kanon nya paabot lang tagamay sa isda nga sabaw ani kay wa pa naluto. Nya kay luto naman gipanalanginan sa nadaan una mo kaon nya humagkaon relax nya mag-relax toslob dayon sa bugnaw kay tubig. Nya human naman taghumol gamay anhi na pud tas tapo kay mag-chat dog doay. Nya parisan og sumsuman gamay nga chippy nga gamay okay kayo sulbad na ang laag na to diha. So wala pa kasulay og anhi diring lugar hala panuway mo. Dinhira ni makita sa barangay Puting Bato, Cabadbaran City. So kung katuod mo anhi lang diri adto lang sa Google Map kung wala mo kaadto. So mao ra to tanan no sa paglatagaw na mga video hinaot na enjoy mo sa paglantaw. Daghang salamat maing kag sa tanan.